Ji. Añára fodda táki yiánot añárare political rights hók dite. Ji. Añárattu hók beggún fa foribó. Ji, ji. Koum hísabe ze hók fa foribó beggún fai dibe. Onora keén asón? Acá gorír bála asó. Aziya añárar zibá añárálla ham gorédde mastor Tuntin sáf asé, ibár loi dase kessú sual zuab gorá giyé, ibá dase aijja añárar kemfot aiccé. Hás gorí añára honó híbar loiyóre honó aijja añára honó news tuli uli de endilla noó, añára gorí de komedi, maincóre háñcon. Te aijja báiggor muúntu foijjé endilla faiyí, ibá añáráre saito aiccé, añárar kemfot aiccé, añárálla mulakat goijjé, añárálla dol óiye, ibá ezzon boli noó, tarár fura thim. Zibá uggúa tin dinna uggúa miting mazé zibá manúic aiccé, manúic ibá aziya añárar thim ibá aijja hoçé aiccé, añárar kemfot mazé aiccé. Lamiyóre kessú maincólla sual zuab goijjé, saá sita goijjé, keén asé nái bekkún saiyé. Aró boóut dóronor kemfot mazé Ruáingga báiyaindólla hotá tará hoiyé. Ér bútore midiya ókkol aiccé, ar Bangladecór gormentor sorkar ó fúañti asé. Te añárar sairó dhákor manúic bekkúne ki diyé, modot diyé. Bicí kúci laiggé, bicí gom laiggé. Te yíanottún aññí onoráre deháito sair honnán, itará añáráre goittó sar ki? Kiyólla bóli itará aiccé, iín kiyólla gorér? Mor hotá añárar mastor Tuntin sáfe buzá diyé, onorá zudi cúndor gorí zudi cúruttu fúinnote last fúinnote sailé hotá buzí faribá. Añárálla ki faida óibo, náki luksán óibo, ki óibo? Yían onorá bidiyo zudi lastottu fúinnote cúru fúinnote sailé buzí faribá de. Toi hás gorí taráttu aññí bibinno dóronor sual ókkol fusár goijjí, ar ítarattu thaim nái de tálla bóliyóre fura intarviu zeddúr loon accíl, zeddúr añáttu fusár goríyon accíl, eddúr fusár gorí nofarí. Kiyólla nofarí de, hítarattu thaim nái, hítara zaitó saddo manúic, tarár fúañti aró oinno oganaizécon asé, yíanolla bóliyóre, tarár lói aññí hás gorí bec ki gorí nofarí, hotá tará hoói nofarí, zeddúr hoói faijjí, zeddúr añárálla ekkán mesej diyé, ar ítara eçé hodinor aiccé dé, ki hame aiccé, añárálla ki faida óibo, luksán gunári hoddúr óibo, e ziníccánoré añáráre híbaye buzá dibou bóli yían hoiyé. Hoiyé dé sórotor híbaye zeddúr buzá di faijjé, eddúr bidiyogán cúru gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorár bái Muhammod Jahangir, aijja Rohingya Best Committee-r mazé añárar lidar onorár sámne, ibáttu kessú añára sual zuab goijjum. Onorá zudi cúruttu lóti last fúinnote zudi sai faro, tóile kessú hotá buzí faribá. Ji, lidar sáb, assalamu alaikum. Onor lói dol óiyore añáttu bicí gom laiggé, bicí kúci laiggé, onora añárar kemfot mazé aiccó de yíanolla. Ji. Toi onora añárar eçé thim uggúa aibó hoiyé de añára fúinni. Ehón añárálla ki hás, añárar Rohingya zun asé, bái asé, añárálla ki mesej asé onorár torfóttu? Ehón añára eçé aiccí de uggúa de ki Arakan Rohingya National Council-ottu, eçé de ki delegation hísabe conference-or mazé aiccí de. Ji, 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 ji. Toi conference ibár mazé ekkán tuwar de ki buli hoilé, Rohingya beggúlun, ji, keéngorí decór mazé zaigói faribó. Ar zaibar agottú ehón Mogor Arakan Army, ji, maincóre, ji, maincóre bicí zulum gorér. Ji. Iínoré tíya gorá foribó. Ji. Bormar military bicí maincóre zulum goijjé. Ji, ji. Iínolla insáf fa foribó. Arakan Army iínolla yó insáf fa foribó. Ji, ji. Ar de ki decót zailé, ji, ki de ki añárar maincé ekkán protection faibó. Ji. Yían important. Ji. Iín failé be añárar koum zai faribó. Zai faribó. Toi añárar koum ere de ki tái no faribó. Añárar dec no, añárar woton óiye de Arkan, añárar meçi óiye de Arkan, ji, añárar zobin, ji, añára yíanot aiccí, ji, yíanot dhoóñr óiyi, ji, añára fodda táiyi yíanot, añáráre political rights hók dite, ji, añáráttu hók beggún fa foribó. Ji, ji. Koum hísabe ze hók fa foribó beggún failé be, ji, añára decór mazé zaigói faribó. Ji, ji. Yían óiye de, añárar sámne aiyér de UN conference-ot, ji, ar de ki añárar koumottú yó Ji. Oinno ze rasta ókkol asé, ji, iín beggún kucíc gorí, ji, koumor hók fa foribó. Incállah. Yían mazé añára así. Cúkuriya tuáñra yíantu. Ar ekkán sual accíl? Na, ar to zagói foribó. Ji, ji, ji. Thank you, beci cúkuriya. Ji, cúkuriya.